Leishiya tamkhanaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Aja ithumna ringphālāk kahai, interesting sālāk kahai, kala kannalāk kahai chānphai akha sāngarumphai sāsa. Aruihon hi Ukhrul town hili ringphālāk eina ithumna Ung Football League da football tournament akha organize sāda lei. Chili ngasunlaga aja hi ithum football wui maramli chānphai akha sāngarumphai sāra. Ithumna theiya, ishi Tangkhulnao football ngareoda kasāngkha rāhaira. Kala centenary dala Tangkhul football khangareowui nitreila ithum oyon ngarumhaira. Ithum Tangkhul community li Tangkhulnao kaphao phao kachungkhala leirāhaira. Aruihonla khanuithot kachungkha mathālāk eina ngareo zatla leipapamda lei. Individually ithum hi progress zatda leida khuira. Collectively as a community ithum hi kathāda leilikhala yang kaji ithum teomeikha discuss la sākhavai sāsa. Ithumna theiya, ithum apam hili mathālāk kahai infrastructure facility la chiyākha makhalei thādala theida leiya. Hina stumbling block la akha sāda ithumwui khanuithotbing khangareonao kachungkhalila hapkakhanaola leida leidala shānkhuiya. Ithumwui apam hili football club consistent sālāk eina financially stable sālaga pamda khaleila chiyākhala makhalei thāya. Kala ithumwui community bingnala kayākha mathāda ithumwui khangareonaobingli or club bingli ngachonda leikhala, yangsangda leikhala, or participate sāda leikhala kajila ithum teomeikhala yangkhavai sāsa, yangngarumkhavai sāsa. Aja ithumli chānphai hili mapung phāmeida zangpaikhavai, ithumna issue hili arui arui face sāda khalei issues bing kathāda leilikhala yang kaji mathāmeida theipaikhavai, kala ithumna khangareonao akhawui perspective eina athumwui experiences kashok kazang hi mathāmeida theipaikhavai da yarshok khanina rāngarumihaida leiya. Ina anili introduce sāmida welcome sākhuiga kala ithumna chānphai hi zatpai sāsa. Ina rimeikapta kuira yarsho Thomyo Shimreili introduce sāmingaida lei, a hi Hunphunwui einana, arui arui a hi Sporting Bengaluru li ngareolaga I-League Division 2 wui winner akha sāda kala matailāk eina chiwui joint top scorer sāda mayālāk eina ithum Tangkhulnao katongkhali mai khangkālaga leida leiya. Thomyoli show hili welcome sāda lei, rāzangmi vang chungkha ningshiya. Kala kakhane sāda yarsho Shunchanthan Ragui, ala Hunphunwui eina papama, arui arui a hi Sagolband United li pamda leiya. Kala matailāk eina ana ajakum 2022 National Games li Manipur represent sāda silver medalist akha ngasāya. Kala India wui chuimeithui kaji, hakmeithui kaji football tournament national level li chiya, Santosh Trophy hili Manipur represent sāda semi final eina tangda khangareo khuisamphanga, kala North East Olympics lila Manipur represent sāda gold medalist kakhuila samphanga. Shunchanthanlila show hili rāzangmi vang chungkha ningshiya kala welcome sāda lei. Aja ishi ithum chānphai kasāwui manga eina yarui kachungkhana ithum football ngareoda khalei kathālākhala yang kaji mathāmeida theikhuira kaji shitkasang kachihān leida lei. Ina rimeikapta Thomyoli khangahān sāhaoga, nana aja rāshungda football ngareo rākahai hili, yes, ithum kachungkha khanuithotbingna theida leira, social media wui through eina nana ngareo rākahai, NEROCA li khangareo ranu, arui Real Kashmir li, I-League li mathālāk eina khangareola kachungkha leira, second division lila, third division lila ngareoda leiya. Nawui journey hi, nana Ukhrulli kapamwui eina aja rāshungda ngareo rākahai hi teomeikha ithumna mathāmeida kha theikhuingai, nana kha share sāmilu. Rimeikapta Varivarali ningshi, hithāda sākhamataiya atam samphangngasakda lei, hithāda iwui zatrākahai mirin hithāda share sākhavai atam samphangngasakda lei vang, Varivarali ningshi, kala kakhane sāda mai Sorinthanlila ningshi, hithāda platform samphangngasakda lei saikorawui vang thāda ningshina ya. Thāda iwui mirin thāda shimkhur background chikha thāda mathālāk eina leikharā shimkhurla maningmana. Thāda ishāvā ishāvā hi thāda luivā, ithumli thāda school kākhavai chila thāda mathāda ram tamsakramana. Shimkhur mirin services thāda masāthuki de. Thāda football ngareo hi thāda, i thāda football hi thāda ina ngareongaina da. Iwui, ina ground li zang tharan thāda iwui mirinwui kachot kachāng, thāda ina school kālala ojāna shaohai saikora chi thāda marai. Chiwui vang thāda i football li thāda leishina, football li thāda ngareokhangai thāda ngasotnaobingli thāda khamashit chi. Thāda iwui, ngareohai iwui chi leichinga thāda. Thāda school hi makāngaimana ngareohaina. Okay. School hi lairik hi matamngaithu, ina thāda i ishāvā ishāvāli thāda hāngchinga thāda football ngareothuingai, school la makāra thāda. Ishāvā ishāvā thāda shimkhurna thāda katom miching thāda, katom michinga thāda. Mibingna kachungkha hāng thāda, football na ngareongaira kha thāda, lairik la tamkhuilu da lei. Thāda lairik la thāda matamkhuiramana, thāda shimkhur shong eina chilala. Chieina thāda i football li thāda ngareomamān, thāda ishāvā ishāvā shimkhur saikorana thāda ili aja rāshungda thāda, eina katom michingda lei, arui rāshungda lei. Okay. Thāda ishāvā ishāvā thāda shimkhurwui seihā sākhami thāda, chiwui thāda, aja rāshungda thāda, thāda eina katom michingda ishāvā ishāvāna. Kala iwui zatrākahai mirin thāda, Ina thāda Ukhrulli pamkha thāda i Ukhrulli thāda Ukhrulwui tournament kaji thāda i nganuikahai eina i zingkum thāda tharuk thai shini kashungda i thāda Ukhrulwui tournament thāda mangareokhuimana thāda. I thāda mibingwui mai, athumwui level chang makashungna i thāda ya. Thāda coach bingna thāda mangareothei tongki thāda. Ili thāda manganai. Na mangareotheimana, arui ball makathaktheirang ida hāng. Thāda ningchotna da shim ya nungra thāda i hotkhanā hi. I mangsānāna thāda. Yarunu, ngathorunu thāda i thāda hotnāshun. Laga ishāvā ishāvā teokida thāda. Na hotkhanā ya kha thāda, na seihā sālu na. Thāda i thāda seihā la sā, hotnā, hotnā. Chithāmada thāda i Imphalli tā, laga Imphalli thāda trial samphang. Laga trial lamkhui, then thāda chili Awolengna thāda i mahaira kahaina chioli, thāda Varivarana nganmi chioli, Awolengna ili thāda Nishali hāngsangmi, Nishali Imphalli. Thāda chili pam maman trei i thāda play la masamphang, practice samsangsak thāda i ball ngamui pam, thāda ngazin chong thāda khararnaobing phazā kahai chi khungmei ma china chi pheo pam. Oh. Thāda chithāda option man trei i practice chi thāda imang thāda ngazin chong chi imang extra tuizā. Thāda ngazin chong i thāda i thāda athum pisai washroom li thāda seihā sāsāching ya. Na Varivarana ili thāda miya miya kha apam hiwui eina khangshokmi thāda khamda ever jin yong sāmi lo de. Thāda i thāda thāda seihā sāmanda thāda i chiwui eina thāda Hindustani kahai, Hindustani thāda trial samphangda i Hindustani trial kukhui samphang. Ina i Hindustani thāda, Hindustani thāda pheisā chungda ram samphang. Kha thāda i Imphal eina kānshok haida ringphāna. Thāda pheisā chungda ram samphang thāda iwui khangareo ringphā chi thāda. Ayali shokmei wai chi de. Laga I-League second division thāda chili ngareokhui. Hindustan hina nawui first contract samphang club la jiakha Nisha wui eina contract lei? Hindustan hina sāda lei. Okay. I thāda chili first contract thāda season akha sign sā samphang. I chili ngareohai kungda, season tharā eina ngareohai. Chieina hi ATK da, ATK pashina khui, ATK li tharā eina ngareohai kungda i. Thāda iwui documents soida i hi kachāng tharuk pen sāo, ngareohai da. Okay. Chieina i hi thāda shimlung pamhaoli da machuk sai. Rāna thāda rumshan mida i te Bangalore United na sign sāluishit. I thāda mangareopai da i practice mang rālu na i thāda pheisā mira de. Thāda i chithāda sāpamman, practice hashili, practice sāsā, chieina COVID la zanghao, COVID la zang thāda i shimlung pam, chieina COVID thāda i club ram samphangthu, season akha ya. Thāda i shimlung pam rā thāda i thāda kachihān lei jina thāda, ina seihā sāra thāda. Ili semngai thāda purpose lei thāda, kachot kachāng hina thāda, phungshappai de. Thāda ina phungshap ma, thāda iwui hotkhanā hi thāda, Varivarana akha phungranmi de thāda, i thāda seihā sāman thāda. Chithākha i thāda Real Kashmir li khangareola samphang. Ina thāda NEROCA li ungreo. Ina thāda achi Sporting li tāngreo thāda. Varivarana thāda iwui kachot chang saikora theimi mang thāda. Varivarana khamina ili thāda. Thāda ya, success sāli thāda ya samphang ya. Kachot chang chi thāda khangarān de. Thāda shira ina thāda chi. Okay. Ngai ina ya. Okay. Ningmayunglāk kahai, kala ringphālāk kahai khararchan sāda lei. Aruili last sāda ina ngahānngai khanava, Achon Thangjam nana I-League Division 2 wui joint top scorer kakhui, hiwui experience hi kathā khalei chi theingai, Tangkhulnaoli khareda leira da ina khui, or even Nagaoli ranu, Manipurli kathā leikhala i chi akha matheithura kha, ithum Naga or Tangkhulli kharing sāda leimara, hiwui experience hi kathā do chi kha theingai. Thāda rimikapta thāda i sāngkha hard work la sāraire. Hard work la sāraire, sānangmei thāda sāngkha thāda struggle la sāraire. Lei samphang, samphang, kha thāda mirinli thāda complain masāmana. Chithāwui thāda, i Varivarana sāmanna khamina. Okay. Ida i thāda, laipak kaina mashokmana. Thāda mirinli thāda, ithumna samphangngai chi thāda, wuklungli chipsangngai chi thāda, ithumna hotkhanā. Ithumna hotkhanā chaka thāda, rao sokmida shunga, thāda chithāda, thāda samphangrana. Okay, okay. Thāda ground lung zangra, thāda kakai thāda. Ina mashokkhanā thāda shok thāda. Thāda, ringphāra kai thāda, ningyāngra thāda. Pai, Varivarali nana acknowledge sāchingda khalei chi ithum tongkha vang lesson akha ngasāda lei, ningshi Thomyo. Ina yarsho Shunjan Thanila, arui ngarai kacha question nawui experience kathā rākhala chila kha theingaida lei, nganuilaga nana ngareo rāshunglaga nawui life changing moments or nana professional sālaga ngareo thuikahaiwui experience hi, ups and downs, struggles la kachungkha leida leira. Aja nana national level, top level li khangareo samkaphang or medal samkaphang or even Manipur team li zangkakhui kaji, Tangkhulnao chiyākha masamphangrarmana, or even Naganao chiyākha chiwui privilege masamphangrarmana, chieina sāsangda khalei mi kaina yangrākha, kaikhala simple sānai phaningsālapai, kha nawui shongzai kathālāk to, kathāda hithā rāshok lei chi, kha theingai, tamkha khuimi. Meithuida, Mei Sorinthanli ningshi, thāda mi vang yang. I hi, thāda, ila lairik kachākha khim tamne kha iwui class 11 kā atamli i, iwui under 16 club samphang ko, national arui Manipur wui yang. Okay. Chili iwui khangareo i, i ara under 16 hi 11 selection sāhaora da leisai no. Chili mayarnao mang ishi chithāda ara ina lairik hi matamla National Games hi vāhaora chieina ina. In decision khui chini chieina. Ishi shimkhurli iwui chinaongarā, ishāchon long hina. Lairik tamphungra, khangareo pa hi thāda tangsālu. 12 choir katamra tamrao da yang. Chili, chieina ina ai, iya football ngareo theirākra, da thāda. Ina under 16 chi vāhao. Ishi chili runners up la samphang. Okay. Sāda ngareo man. Subroto la? Arui, iwui chi Paika da yang. Paika. Paika da. Okay. Chili under 16 runners up la tāsamphang pam. Iwui thāda khangareo chili Ukhrul vak kung tharanli thāda teokha ara national nao vaida confidence ila teokhui chieina ara Yarkhok first iwui professional club hi thāda Yarkhok sāpai ina kaphungi iwui vang yang. Chili ashi khararnaobingna holaga iwui khangareo hi haophok man. Thāda play va masamphangmana ila chili thāda khararnaobing china thāda ngareo, ayarnaoli thāda ngareo sak thāda ungka practice chi rāzang rāzanglu da thāda ili yang. Practice chi zang zanglaga arui 2014, 15 chili ili club, Imphal club yungsotnao theithei da yang. Ana ili chu na trial tālu, YOC li, china iwui Imphal thāda Super Cup khangareo khare chi, chili ne iwui. Chili ishina khangareo chili iwui hotnāyakha, chili first 11 na samphang pam, champion na chili, champion na khuipam ne ishiwui. Okay. Iwui khangareo chang. Chieina thāda mathang mathang vāmanga state league samphang, state league thāda ngareo vālaga COVID rāzanghao, COVID chi rāzanglaga i Yarkhokli hanungli state league, Yarkhokla state league kārui da yang. I state league li kazang. Kha state league chili kazanglaga chiwui eina club thākhamei thāda Manipur mang sārala i khangareo ayarli mang ngareo rākhamei i club khangateili kathā sārala iwui vangla thāda step by step thāda matāla kāmamanda hi chi Vareli ningshi thāda iwui vang chieina i Sagolband, first, TM Raoli State League, iwui State League haophok khare hi State League hi TM Raoli ngareo, Sagolbandli vā. Sagolbandli, chiwui eina Sagolbandwui eina iwui Santosh hi, hi samphang. Kolap va Santosh Trophy hi kathum sā samphang. Trial yang, trial kha, thāda trial chi vālaga final round thā makhuila, hangao. Hangao da, ai kha ina hotkhanā chi masuitāla thangkha va ila iwui kharing chi samphanglākra thāda ina ningchānglāka Santosh Trophy katongana thāda Santosh Trophy san miwui vanga teolāk sāpai kha iwui vanga haklāk kahai tournament akha sāi hiva yang. Kha ajakum thāda ili thāda Varena khamong shokmi tam masāda ili samphang khangasak i ningshi. Kala iwui thāda time chida thāda utsa, TYSO iwui vang thāda athumna khanukli backbone li thāda sālaga yang katong ithum imang sārala athumna thāda pressure hivak kaina ithumna mi level da ili phone sākta chi. Selection atamli chotlāka selection zat atam chi ithum aruivan khon kazā ina. Thāda shongfa lamdangli thāda gari kathā shoklaga pansāida maphāsāla thāda pung avuvu pung khaninili pansālaga i katāda pamhaida yang. Shim hankhung hi pung kathum kathā vātaisai. Okay. Kha struggle sā chi thāda give up masālākla sālaga thāda ajali ithum national la runners up samphang, North East style la champion khui samphang chi thāda ningshi da iwui vang china thāda sāda chithāda ina. Okay. Ringphā arui nana mention kasā chili utsa eina TYSO nala, nali kachungkha ngachonmi thāda theida lei, nali encourage la sā, motivate la sālaga nawui career hili. Eina theingai khanava, nathum khangareonao sāda rāda khalei hili, ithum apam hili khayang chitharan infrastructure hi vātlāk eina theida. Arui ithum ngareokhavai apam ranu, ithum training facilities ranu, or even tournaments bingla vātlāk eina theida lei. Eina kaphaningli khangareonao akhawui shongza hi mathāmeida ngareosa platform hakkhamei chuikhameili vāsei jiakhava, khi mamei kathāda darkar sāda associations bingwui, or infrastructures bingwui, clubs bing ranu, kateibingwui roles and functions bing hi kathāda khi mamei leikhala, nathumli ngachonmipaikhavai mathāmeida ngareokhavai or hakkhamei chuikhameili vākhavai jila kha theingai. Iwui vang, vang eina hānglu jiakhava, ithum hi ground hi darkar sālāk eina ra, khangareoli yang. Dai meithuida ground hi, ithum hi ground mamathāakha ithum practice injury leipai. Thāda ground hina main sāda ithumli chotngasakda eina ithum Tangkhulnaoli yang. Kala ithumwui arui thāda ithumwui vang yangsangmida khalei chaoli. Thāda ithum Tangkhulli chi athumna thāda tongmi ithum achiwuili imang e, la Tangkhulnao khani zanga iwui. Kha ajava ithum kathānbing hina marmeida ithum thāda ampha chaoli. Okay. Hili pressure marmeida minja ngaraichā sāda samphang hi. Ilila themmeiya athumna, kathāra ithumwui, thāda katom khami hi, teokha, chivak eina pressure marmei minja ithum Tangkhulnao khani kazang hili, chungmei kadar zangpai, athum eina ithum khangatei khikha maleimana. Kava, athumna pressure khami paiya, athumna themmeiwo, ithumwui mili, thāda, ithumna just, thāda, vāzangngaira, chila vāzangngai chieina, thāda, teomang, thāda, hāngngaikha, kha mahāngmimada chila maningmana kha thāda athum vak einava, thāda kachi, thāda athumli, thāda ithumwui ground chi rākha ithumwui nao, o, ithumwui district, thāda hi yangsanglaga athumna chi sākhamiya. Ithum vang hi darkar sāna jina hi, ngaraichā sāra khangareova. Athumla, ithumla, kha aramva khuilaga ungkhangarum chiliva, thāda ngaraichā sāra eina kha ithum arui sāda leipai hili, thāda, mo, thāda, hapta akhawui hili, atam khamili, ithum vānava, athumwui mi china chungmeida, ithum hili fight masākhararla, tarākha thāda, backup makhalei chaoli. Okay. Backup makhalei vang ithum, thāda confidence maleikharar hila tarākha leiwo. Players bing vang kathānabing hina, mathāmeida nganingmishapsi chiva. Nganingmishap. Nathum hi chungmeida, squad chili chungmeida zangkapai chances leida khaleina. Okay, ningshire ina arui ngaraichā question hi Thomyowui experience lila kha theingaida lei. Ithum Tangkhulnaobing hi individually ngareo kazat kha theida lei, level kachuili, kha chungmeida shokpai khavai hi, khi mameili, ithum vāthaokida mashokkharar chi do kaji chi theingai. Example sāda ithum Khongjai, Mizo, Meiteibingli compare sākha ithum ara nemlāk eina zatda lei thāda theida leiwo. Ithum Tangkhulnaobing hi arui Sumchanthanna kahāng thāda level mangarai sālapai ko. Kha ithum hili khi khavāt leokida player pāna kha ithumwui yangsangmiranbing, departments ranu, associations ranu, clubs bing ranu, or even yaruibing zangakha khi mamei kathāda mathāmeida sāmisi chiva nathum khangareobing hi thakchuimeida vāpaira do. Atam, shunna hāngkahai thāda, ithum ground problem chungkha lei ya. Ground makhamathāwui problem, ground makhaleiwui thāda, kachotchāng chungkha lei. Chilāngmeida ithum ayar kashok tharan thāda. Thāda ngai, Meitei mayangla thāda, athum trial sāvāla, avā vang sora. Kha ithum Tangkhulnao thāda, sāduro jiakha thāda. Tichāng mangai jo, thāda, chikathā kachungkha thei ya ni ne. Chikathā thāda katom mi thāda darkar sāra lei. Chimang maningla thāda ithum individually thāda, ithum players bing hi thāda, thāda excuse ra hāngsāngai. Ground maleithuida thāda, ngachang sheo, kazingroida thāda, iwui dream chi hina da maraikha thāda kazingroida, ground mathāthuida thāda practice masā, chikathā chila masāngasakngai. Hithāda eina thāda ithum thāda, ithumna vāshunghai chi mashungrarmana thāda. Ai, kala thāda discipline thāda, discipline na kannara kai. Thāda, avāvawui kahāng, avāvawui thāda kahāng sā, kala thāda discipline thāda, ithumna sāngai chi vāshungra kai jiakha thāda, ithum Tangkhulnaobing hi, thāda zingkum akha khani hotnalaga, i mashokthura. Thāda mara chi ngasotnaobing yanglaga, avāra chi vaira iva, makashungrarthura da, thāda hānda thuihai. Okay. Chikathāla chungkha lei ya. Thāda ngasotnaobingla mayangsāngai. Ichi chiya thāda hotnalaga thāda, awui shongfungda, iwui shongfungda thāda, Varena nganingchingda ngarokser, mikumo sāhaida. Yeah. Chieina thāda, vāshungra kai thāda, ichi chiwui chi thāda focus sāngasakngai. Okay. Ningshire arui chili ithumwui apam hili, ground makhalei, mathāda makhalei akha, training facilities, infrastructures mathāda makhalei akha, ithumwui clubs bingla, thāda mathālāk eina financially stable sālaga, players nganaolaga khaleila maleikhararla kachungkha leiva pamda leiwo. Nukha phaningli ithumwui kathānabing ranu, ithum yaruibing ranu, athumna club eina players bing vang hi khi sāmeipai kapai leili, nana ayar leili nana ngareo kazatwui experience hi ngaheolaga, community participation or leaders bingna yangsangkhami hi khi apong eina kathāmeida sāmeipai lei do. Thāda ithum Tangkhulli main sāhaina thānreibing hi. Hithābing hi thāda ithum aruihon thāda club kateonao leida leibing hi thāda. Hibing yangsangsakai thāda. Kokrunao, yarkokrunao thāda. Chithābing hi thāda sports hi teokha focus sāmeiya. Yangsangsakai thāda. Meitei mayangli chithāli marmeida focus sāhaira. Okathuina thāda football li yangngaina thāda. Ina thāda Tangkhulli thānabing thāda. Teokha sports li football li thāda yangsang sāngai. Okay. Chithākha thāda chungmeida players chungmeida shokra, chuikhamei high level li mihaora, kala thāda ithumwui ground rano. Saikora chang. Okay. Okay, ningshi arui chili khangarai question, shum, na Manipur li pamlei da Manipur situation li nana kha theimei marao lei. Example sāda asufa hi form sāda masāngrang chithei. Kha ngalāngda ashi hi Manipur Premier League li ngareoshapda lei. Ashiwui infrastructure ngalāngda mataisangda lei. Or yes, Senapati li turf ground rāleira ko ishi Tangkhul vang maleiraranga. Kala Rangdei chila, arui Rangdai, Noney vāwui thai yang, chivangla ngalāngda Premier League li zangshaphaira chila Manipur Premier League li. Da athumwui kathānabing hiwui, or community wui, kakatong participation eina da leira da shitsanga. Da athumli compare sākha ithum Tangkhulnaobing hi shonmeida leida leikha, kaji chi athumna overtake sākapai chances leilala, ithumwui potential kayākha leisālala, ithumwui kathānabingna mathāda mayangsangmiakha, or ithumwui community hina mathāda players bingli, clubs bingli mangnaomiakha, ithum pai naothui athumna rithuikahai shokpaila, ithum potentials bing hi shimānkapai leilala, chila kha theingai. Arui eina kha ithum, arui asufi thai well plan thāda, ashi financially la ashi mathāmei papam. Da athumwui support kasā paina ithum Tangkhulli teokha athum paina teokha henmeida lei yu ningyang. Da athum paina future li ithumwui Tangkhulli arui mungva chi thāda club aruikha ngarāngda shoklaga, ngarāngda financial chothaida tāthi plan makhalei thai, thāda plan hi thāda future leilāk tam leikha ngarāngda kathi chiva kha maningla, asufi rāpai va, ngairon thāda. Okay. Premier League kazang china kha athum ashi academy shoda va sāngaidai thāda ina. Okay. Ningyang, okay. Athum academy khaleili athum paina plan va chi, future plan va chi leimeida sālaga athum paina financially la athumna stable sāmeilei ithum ina ili hānglu jiakha ithumwui thāda athum hina katom jiakha chunglākda makatomlala iwui theikhuili khuikhava thāda ithum Tangkhulnao khao katom hina khao kanei thāda phaningkha athumwui list kateomangla cho aja players bingwui eina thāda han aja dinner wui eina sāmiwui thāda mong kaji. Katom hi athum thāda at least ground chili rai nganyang ngai kha teomanglala athum hi paina athumna hi sāthei mulu ithum Tangkhul va yuilala, miyuilala thāda katom pai thāda level akha va chi mangai zachon chila. Okay. Katom thāda kha kangning kha katom chi, chi maningmana da thāda phaningkha mamikharengla leirira. Okay. Kha va athum paina teomang sāra katom hi, athum paina thāda chi sātheimeida theikhui. Okay, okay. Ningshire, yes, community wui khangachon kathānabing khangachon kaji darkar kachungkha theilei. Athang Thomyonna kahāng chili ina akha nali ngahānthakngai akha player akha sāda nana mangā vāngai akhava, or ithum Tangkhulli khayang chitharan players kachungkha akhali stuck vāsālaga chiwui eina makānshokrarla, give up sālaga kachungkha thei, khanuithot kachungkhawuili. Eina khangareonao sāda mangā vāsei jiakhava, awuili khi mamei khi darkar sārakhala chila kha theingai. Awuili quality, ya, awui skill mang maningla akhalatta kathā take care sāra do chila kha theingai. Ithumwui khangareonao mangā vāphungra jiakhava, miwui eina teokha, ngasotnaowui eina teolei. Okay. Ngasotnaowui eina teokha ngateida sāphungra ithum iwui thāda limit akha haiphungra. Jiakhava, mina ringkaphā yākha, i ngateiphungra jiakha, phaophungra jiakhava, miwui ringkaphā china teokha teiphung china, jiakha ithum ara i jiakha, ili them jiakha, i kathā mi shākha shāni leidalei. Ili themwuila chung ara khangareo hi football hina mainei jida ara katonga football hi ngareo theiserhaina. Themserhaina ara. Eina i kathā tarākha leidalei, chiwui alung chili hotna, hotkhanā hi ngaraichā sārala. Hotkhanā jiakha ithum ground mang hotkhanā hi lam maningmana. Khamachuk, thāda tarākha khamachuk, khamachuk hi tarākha sānaina ara khangareoli yang. Thāda physically mang ground li sākapam chinala. Chiva zangai kazangva kha thāsārala ithum. Thāda shimli pamrala, thāda ithum khamachuk, thāda football li, thāda tarā, thāda iwui eina miwui eina teokha machuk, henkhamei paina, machuk. Chungmeida machuk, chungmeida theida hina, maningla football mangla maningla. Okay. Chida, thāda ithum discipline vak jiakhava, thāda ithum theiserhaina, thāda ithum Tangkhulnaowui eina pandam si teokha, ithum amingnao zathaokha, thāda teokha enjoyment vang vaoda, hili ithum enjoyment va hina mareila, ithumwui, iwui sāran, football li sāran va hina, sālaga, phāwui eina enjoyment chiva rāphungdinda, kha ithumwui vak va hina, enjoyment pānrega ithumwui sākajiva chi masāla, i enjoyment level akhava china thāda. Balance makhuithei jihaoli ithumwui mina. Okay. Okay. Ningshire, arui chili important sālāk kahai point akha zangli ina chi Thongyoli ngahānthakngai. Khangareonao akha sāda, ngareo maman kha aming kateokha zatkahai chili ithum Tangkhulnaobing hi vāshoikahai kachungkha thāda theilei. Hili ara distractions bing hi khi mameikhala kaji akha theingai, arui chili fame hi teomeikha aming zathaira jiakha ithum hi handle masākharar lei jila. Kala kaikhana, ai khangareonaobing hila kachang maningmana, team akha sāda zatkha, group akha sāda zatlaga, ayarli ngareo kazat chitharan, zamkhor makthuikahai, nisha makhamkhararla kachungkha leipamlei, hikathā eina shithuida avā avā ngarai kaikha, khangareoli mazatsanghaimana, or group eina sā team eina kazat chili da. Example sāda, Tangkhulnaobing Delhi li Thamchon Trophy khangareo jihaolu. Chithākha, team eina group eina kazat chi kaikhana mangzak zattheikahai kathāwui vang, or ithum Tangkhulnao hili local tournament sālala chithāda kha theingarok haokida chiwui kha leida leiya, kala akhana, distraction chi khi apong eina kathāda rāmamei do, hi kathāda overcome sāra jila kha share sāmilu cho. Thāda ithum khangareonao akha sāda distraction kachungkha lei. Saikora thāda sacrifice na. Ithum thāda ngareo season atam sāda Christmas rā mazangthura, Luira phanit thāra mazangthura, ngasotnaowui thāda lumshinao, ithum thāda Tangkhulwui yarui kathā hi rā mazangthura. Chithāda thāda ngareo zatshonhaida thāda, thangkha khani thang off samphang chili thāda mamachuk chira. Zatra, rāda khalei mirin pa mamachukra, aja off na da thāda. Samkaphang chi thāda, kachungkha thāda mangkahai, mangthuikahai, ngarikthuihaida khalei kachungkha theiya. Kha thāda hithāda thāda discipline thāda khavāt eina ne, na theithākha. Okay. Discipline thāda thāda vāt eina thāda. Ana aja enjoy sāi akhama practice thāda perform masāra. Sākha awui confidence chi thāda down sāthuihaora. Next chi thāda 11 thā mangareora, chieina bench pam, bench wui eina thāda zatthuihaoman. Eina tamman, eina kaphaning chi down sāhao, chieina thāda. Okay. Down sāthuingai sāthuihao. Okay. Yeah, yeah. Discipline khamataiya na thāda. Practice ground li kupaira, kathāda ithum rest sāra, kathāda ina khi, ishai, hi mangkayui sāri khing chon, kathāda. Okay. Maintain sāda rāsai. Mayarnao akha sāda, khangareonao akha sāda. Yeah. Arui chili mayarnao akha sāda chieina ara, ithum kaikhana khangazek hili football khangareonaobing hi mayar shokserhao, mayar mathāhao, football ngareo theihaowa jida ngalānaobingna chāknaida kaji lei jila. Eina naniwui experience li ngalānao hinala distraction akha ngasāla kaji chila theingaiwo. Mai thāda, khi hithāda pa. Ithumna thāda, strong sāra eina thāda marin chi thāda teokha, nganai thāda mai, mi teokha thāda thukra eina thāda masāsārapai. Shitsang theisālei. Okay. Ithumna distraction va teoteo distraction la lei. Okay. Ithum ya, khangareonao sāda. Kha sāpai sāthuihaowa. Chonchanthan va kathā, na experience li or nana theikhuili khayangli, ngalānao hila khangareonaobing vang distraction akha ngasāla? Mai, thāda. Sai jaora ma. Okay. Hiva kachichāwui ne. Yeah. Hiva. Thāda. Ai, katonga chithā exam ning ko kathāda general science discuss sāmane. Thāda kharā rāpamei jaoli thāda yang kha hi ithum hi balance haithei phung, haithei phungra. Ili hāngchiakha iva, hiva ya, ngalānao da i saktam khuimane kha, just kharā chiva, thāda athumlila teokha ithum, athumna ithum, thāda neongaida jaoli, thāda chiwui vang kharāne da khuilaga athumlila, thāda 50-50 thāda balance eina haimi sā kajina hiva yang. Okay. Okay. Interesting sālāklei. Management teokha themrali thāda. Football la ngareo, ngalānaolila ngaso, and then, nawui sākhangayi katei chila thāda manage sāthei kava, thālāk eina zatpai chila. Okay. Alright. Arui thāda yaruina teomamei khangazek chi nanili clarify sākhui ko, nani khangareonao sāda zatda, nani sāi shimning ko, nani machithāthu kida chungva vālāk eina zatda khaleina hi. Eina arui, theingai khanava arui, ithumwui apam hili, football hi as a career hi, football as a career hi scope kayākha maleimana chiwui concept akha leidalei fui. Matailāk eina ithum avāvabingwuili, ithum avāvabing lairik tamphalungki kajina, lairik hina ithumwui future na, lairik hina nawui career na kaji eina machukdalei fui. Chieina, ithumna yes, okathuiwui eina yangsi jiva, of course, level chi teihai leidalei, footballer akhana earn sāda khalei yang kha ithum Tangkhulnao akha sāda, ithumna football khangareowuili, awui career wui scope hi, earning wui scope hi kathāda lei do kaji hi Manipur wui, khikhala perspective einala, shunna teomeikha share sāmingasakngai. Kala outside Manipur or even in general, footballer akhana kathāda mirin hi okthuipai do, or after retirement na kathāda leimeili, kajila kha theingai kha share sāmilu. Football eina ara ithum hi okthuipai chi, proof sāngai jiakha. I aja nganingda hi, i football vang eina hili pamda ni, hili talk show khuira, hili khuirada yang. Right. I lairik matamlu kaji maningmana ina kha avāvabingna hapta kayākha va, lairik tammangna okthuipai maningmana kha football khangareo einala okthuipai chi, aja ininala thāda teomeikha proof sāda ino. Aja hili rāda hi football khangareo vang, i lairik tamthan chi, i lairik mathemna. Hithāda, i lairik vang eina morāsāda ya. Hithāda, kha ithum Manipur manglila ringpai, ithumna, chi, ningzingda thāda, ithumwui khangareoda hi, ningsangda thāda, kha balance sāhaiphungra hila. Chikha va, Manipur li va, ithumwui financial li thāda, yarui ISL thāda, pay sāda hi va maningmana, kha thāsārala, ithumna hi ngareolaga teomei thāda, ngareovālaga, hakkhamei professional, hakkhamei I-League kathāli mazangrala hi ngareolaga iu thāda okthuipaila lei chi thāda hāngngai va. Okay. Okay. Ningshire, Thomyoila chi ngarā kaja chi ngahānngai lei. Footballer akhawui career hi, awui scope hi, awui earning hi, na, mi kaikhana, ai, 30 or teo 30 lānghaiakha va khangareo tānghaoki kajina, awui mirin chithā okthuiki kaji chungla question la sāla sāpamlei ko. Chieina, after retirement la kathā or ngareoda khalei atam hili scope hi kathā do kaji chi kha share sāmilu cho. Ai, thāda football ngareo hi thāda, mai, thāda Tangkhulnao kachungkha thāda avāvabing no. Shimkhur saikora thāda football ngareobing thāda scope maningmana thāda ngareo kupai thāda. Khi ungsaoni do chi thāda question sāra kachungkha lei. Thāda football ngareobing thāda, ithumna thāda ngareo chi thāda ithumwui phasāli care khui, thāda, ithumna pheisā thāda samphangda khalei sāda thāda saving sā, shikchin chi thāda balance, thāda shunna ngai balance sāda hai khe sāda ithumwui mirinli retire thāda sāvāpai kachungkha lei thāda. Business shunna thāda ithum coach shunna thāda kachungkha sāvāpai kachungkha lei thāda. Okay, okay. Arui earn sāda khalei hi India wuili or Manipur li jisei, pay scale hi mathāda mida leila, or government employee bing eina compare sā chitharan, ithum footballer bing hina teomei chungmei or, of course, player club nala phungda leirala, kha average sālāk eina ithum Tangkhulnaowui vang machukla ithum level eina arui leida khaleibing hi earning hi mamathā do, mamathāli do, mathāmei kapai apong leili do? Kha sāda thāda mathāmei kapai apong leida lei. Okay. Ithum players bing hi thāda ngareo thāda hina thāda paida ramkhuingasakngai ni. Yangla chigatchai, atamla chigatchai thāda. Thāda, kaikai thāda, i tangwui vang nei, i ramwui vang nei, thāda ngareohaida chigatchai da. Okay. Khikha maphaning, chithā chi ramsāngasakngai ni. Club lei, club hi thāda Tangkhulli leida club ranu. Okay. Players wui vang thāda thāmeida phaningkhami darkar sāi thāda, kathānabing chi thāda. Okay. Arui chi important sālāklei. Shon arui nani hi awung football league li HPFA li ngareoda lei. Example sāda kala Manipur li ranu ithumwui. Yes, matailāk eina arui kahāng thāda local tournament nei jihaokida clubs bing kaikhana, players bing kaikhali mathāda pay, of course, financially stable masāthuda pay mathāda masākharar leilaga, arui hāngkahai thāda yangla atamna chikatlaga sāda leiva kha clubs bingna mathāda pay masārarla leida khalei hi, kathākha mathāmeida pay sākapai apong leisāra, nawuili suggestions, opinions kha leisārala? Players bingna deserve kasā chi samphangpaimei khavai. Player. Arui ithum, arui local eina hānglu jiakha club bing hi, kha tournament nara mongva chi lei hiyākhali da calendar mangva tongida club bing hila chotра, chotrak ride. Yeah. Ithum. Jiakha ithum tournament hi ngarāng do sākhui khangarāng tournament mang Ukhrulli ngareoda yang. Chieina club bingla chotra kathā sāda arui Thomyon kahāng thāda players bingli ithum hi value maleimimana ithum. Chukpazāna ya. Club na players bingli maleimi. Jiakha. Okay. Thāda ram, ana hāngngai chapna, ramwui vang, tangwui vang chikatmi kha ithum khangareonaobing hi kayākha sāngda chikatmira kaji question sāngai ngarumra kali va ya. Free wui free mang, laga ithum Meitei thāli ngareo kho per match li thāda athum sāmiran chi value leilāk eina athum thāda sāmi. Okay, okay. Kha chilakha laga club hina arui ithumli value leingasakki jiakha athum hi sponsor la kachi samphangra Ukhrul hiwui tournament naoli yang kha, thāda ithum community chi, community chioli, thāda mongva chi HPFA jiakha ithum HPFA wui ithum as a whole, Hunphun chioli yang, Hunphun hina thāda ramwui vang da thāda teomei, thāda akha leingasakngai, thāda membership la, thāda Hi Meitei thā, hikathā leilāka. Okay. Club li yang membership, leikai leikaiwui membership thāda athumwui katonga miser china, kachāng chāngna thāda, sāda, chieina ithumwuila, ithum thāda, HPFA na sāda sākha, athum financially teokha settle sāmeira, thāda ithum players bingla, athumla mamingaila maningmana, mingailāka athum makhalei vang. Chieina thāda, chithāda sākha, teomeikha samphang chieina ithumlila thāda mipai. Okay. Lu leimei, sāmei. Okay. Okay. Yes. Ningshi, chi important sālāk kahai point akhana da hāngngai, yaruibingla chi teokha phap tāmilaga ithumna sākapā apong khat leida theida lei, ithumwui local clubs bing hi struggle sāserda leiya, ithum sponsorship mathāda maleithukida. Kha ara tournament, example sāda tournament rāhaosa chili ithumna teomang sālala, whole tournament, example sāda aja ung football league ngareoda khalei, date 1 till 25, like, it's like a 1 month. Hiwui alung hili ithumna lupā 100 mang, lupā 200 mang, or even 50 rupees mang, kateo teo kachao chikat misi chiva club bing manage sāphāmeira da shitsang. Achakum first season li, semi final, final li, ticket system mikhurai kala 50 rupees eina gallery bing kapam chi khui, officials gallery li 100 da khui chi. Ani chi ungkazang hi 50 hi organizing committee na khuira, 50% hina club li mi chi china. Club khanili ngayarmi china. Chieina chili 3000 rāthāmang ungkazang chila 15,000 hi 7,500 each club khani china samphang chi athumwui uniform li rano, athumwui refreshment la kachungkha khangachon thāda thei. Chieina arui ithum community bingwui participation, financial contribution hi kachungkha important sāda lei. Hipa hina arui arui immediate need akha ngasālapai da khuila, arui anina hāngkahai thāda, ithum khangareonaobing hi ground khamathāla maning ngalunggui mang chili athumwui injury prone sālāk kahai apamna, hili sāzai deserve sā chi masamphangmana. Chili ithum yaruibingna rāyanglaga, yes, lumlaowa, entertain sāi, kha chili na iwui shurukna da, kateoteona mangla pay sāmingarok, or match marāyangsālala club hāngkahai thāda clubs bing chili, ina hili da, sāmisi chiva, ithumwui khangachei khuirālapai da, arui chili sāda, machan sāngai china. Arui ishi ithum chān kachungkha hāngrok haira, shokzang kachungkhala theikhuimamānhai. Arui hāngkahai thāda, khanaowa sāda, ithum kachungkha or thura. Rainy season hila chung 6, 7 months ya kazingrao pamao kida. Chieina tournaments arui prominent sālāk organize sāda lei, major Bob Kathing theida lei, Shirley lei. Chiakha matheithura, achakum ngareohaida. Ngareothura. Ung football league achakum haophok kahai, achakumna second sāda lei. Hi kathum hina prominent sālei, yes, Phungyo Baptist Church wui khangareonao kachungkha shoka da theishai kala Phungyona hithāda hili organize sāda khalei kathāda khangkapai khala chi, kha theingai. Yana rimeikapta kha share sāmilu. Arui thāda ithum tournament hi reisangsa, mataimeikapta thāda ground hina. Ithum thāda ground hi thāda mathālāk eina tournament players bing vang phāmeila, clubs and players. Players. Khangareobing china mangareoshonra. Player shok tharan athum. Okay. Da khalei tournaments bing hi kathāda haira khala chila kha share sā. Ground hi ara mamathāmada tournament hi kazingrorala masāpaithura, kazingrora atam masāpaithura. Ara winter season chieina Christmas wui mang, Christmas katonga zathaida chilila, kazida masāpaithura. Chieina ground hi khamathā darkar sāphalung china ithum. Thāda yang, Takhwar wui ground hi. Hi ground hi sāakha tournament hi whole year sāpai, thākha ithum khanuithot hi chungmeikharda khangareo hi. Ithum senior mang khangareo hi, senior mangwui tournament maningla iva. No, ithum 14, ara 14 wui eina kānhaibing chi, chiwui ara khararnao Chieina iva sāpaiakha senior mang maningla under thāda 19, 21 hiwui alungli ithum senior bing hiva just thāda tournament mang mang khangleomana ara chiva chiva. Kha under 21 kathā hi ngareoakhava scope meikharna ithum khangareo akha sāda ya. Chieina ithum khangareo hili thāda tournament hi chungmeiakha experience leimei. Chieina ithum ground kala arui ithum tournament sāda hi, main sāda khangareo hi football player mang maning referee la kataina. Okay. Ithum referee la football ithumna mangā kha thāda referee la mangā kha kha ithum khangareo improvement leimeina. Maningla referee china level li pamo ithumna player bingna level khangatei chiakhava khangareo hi thāda referee tungli tarākha lei china khangareo ya. Yeah. Chieina ithum thāda mathāng saksai chiakha katonga hi referee la player la ground thāda hi darkar sāna eina ara competition hi chungsangngai chungsangda eina district khangateibing level kāngai kāna kha ithum Tangkhul jaoli, Tangkhul hi thāda tok kaiga thāda chiwui eina mungzarak thura ithum ina thāda iwui theikhuili ningla Senapati chilila ara Senapati va turf ground leira ara ashiva level li taktak kāpai eina ara tournament chungkha sāpai eina chi. Eina ithum hila shapai namda ithum ground khamathā darkar sāi. Thāda, main sāda ithum katong khami jaoli. Thāda ithum yaruibing hila thāda chi katong khami darkar sālāk china. Okay. Okay. Ningshire. Arui chānphai sākahaili yaruinala theikhui khangayi, theikhui kapai kathānabingnala, clubs bingla, khangareonaobingnala, ithum theikhangayi kachungkha share sāhaira. Ishi ithum chānphai kupsangpai sāhaosa. Chieina kupsangpaimeikhavai khanaowa closing remarks sāda yaruili hāngkhangai, kathānabingli hāngkhangai, or nathumwui fellow friends khangareonaobingli hāngkhangai, clubs bingli, or even ngalānaobingli ranu, athumlila hāngkhangai, chiphunkhangai, hāngchiphunkhangai message leileiakhava, atam kha khungda thongyaona rimkapda kha khuimiyo. Thāda fans bing ranu, Tangkhulnaobing thāda hi pongai, thāda Tangkhul club bingli thāda, thāmeida, thāda katong ngasakngai, thāda leida khalei club bing ranu, thāda referee bing ranu, kala thāda semkhavai, thāda ground li thāda hi katong ngasakngai, ima hāngngai. Okay, ningshire. Chungchanthanla, khanaowa closing remark. Dai bai thāda, thāda iwui supporters jaoli, ithum supporter jaoli, thāda iwui haokaphok eina arui rāshungda thāda katong michingda khalei yang, aming panluiakha, thāda katong michingda khalei, iwui vang katong michingda khalei chiwui vang, thāda ningshire chi hāngngai, ina khikha masāmirarmara kha thāda nathumlila Varewui sokhamishi tāshunglāknu, aruila zatvā kachida leida hili thāda katong miching ngasakngai. Chi hāngngai. Okay. Ningshire, yarsho khani aja talk show hili rāzangda special sālāk kahai episode sāngasakhaira nanina. Naniwui theikakhui, naniwui experience kala nanina sāngasakngai, vaisa eina, wuklung kathar eina share rākasā hi, ithum Tangkhul vang teonamangla khangachei khuirāra kaji kachihān shitkasang leichaowa, naniwui life experience hi, nanina okthuida khalei, nanina sārāda khalei testimony akha ngasāda lei, ithumwui vang tamkhui shikhui kapai. Mathālāk eina discipline leilāk kahaiya player akha ngasai chi ithum katongna theikhui naniwuili, chieina nani hi mi kateibing vang, khanuithotbing vang inspiration akha ngasāda leira, nani continue to be one, kala naniwui ngareovāki kaji, naniwui shongza theimeiranu, aruila mayākhamei chungkhamei chi samphangmeiranu, nanina khavā chili kala naniwui vang eina Tangkhulnao chungkha, ithum katonga mai kakā chi samphangranu kaji khanao sāda wish sālaga ningshi luishithaira ko kaji chi miluishitda lei. Kala rāzangmikahai show hili yangngarumikahai nathum saikoralila ningshi kachungkha mida leiya. Aja yarsho khani, khanuithot khani, anina football ngareo kharao shongza experience share sāmihaira, kala anina kathākha phāra ithum community vang chila burden leilāk eina kachungkha share sāda lei, hili mathālāk eina ithumwui ground hili mention sāshonda lei ko. Ithum zingkum Tangkhulnao hirankha okthuira, hirankha football hi ngareorailaga aja rāshungda ithum khanuithotbing vang mathālāk eina ngareokhavai ground facility khamathā maleimirarla leida khalei hi ithum as a community fail sāhaola, fail sāda leila kaji question sāda leiya. Yur kateina yangrālaga Tangkhulnao mangā vālāk eina zat kasā chi ara tilak eina ngareolaga khaleibing chi athumna ithum entertain sāda khalei thāda, athumna deserve kasā chi ithumna mikhavai sāsa. Ningshira aja episode hili zangmiwui vang, next episode li ithum saikora samphangserluishitsa, ithum katongli ningshira chi hāngluishitda lei.